sugut. Namar kakawanggi asisten kita. Terlebih kita sebitu Bapak. Sisa ada persulangan. Perisang-isang parekur-ekur. Tuluan tengah puncanya adep. Bagaimana buru sugut nami, buru namar kakawanggi karina. Bintang angka ujung. Nebau dengan marpada silalahi. Asa mesen kita. Asa tabuat Tuhan ulan teman sadarian. Jolo dia saatnya tak dokumentasi Tuhan. Dia saatnya mau partikinin. Ikaten bahwa kita martumpu. Ibu gunung kasihan nih. Kakang kita baca katian. Imo natambah bilang-bilang mendahi kita. Natambah Raja Nimang Burunta. Imo marga sigalingging. Ibagas katikin pe. Asa tabuat asa Tuhan digendang tabuat sadarian. Asa martua kita karena kita namar kawan kasih sarang persulangin. Imo rana perjolo karena kunai kita kasukutin. Jadi bagimu mendeheke panggul nami. Ibas katiken gusen kamar cingko war pulung kami namar kamarangi. Terlebih kasukutin marga bintang. Ilolo nukur nami sampang naten nami. Natambah bilang-bilang mendahi kami. Naroh marga sekali kami sekatiken mendahi kami. Ilolo nukur nami. Asa alu-alu lupe mendebatasi dulu sadai. Alu-alu hojo tu debatasi dulu sadai. Lihat saatnya mau panggul nami. Unggo ya lulukin ko mindahi. Tuhan tas itu lusa deh. Ibas katiken pe. Kami sisa dakuta. Kami taring suku talunna. Kami taringan itanon ibas katiken. Tabakune pe. Si pungkah kuten kami pung nami karina. Pasangat lupe. Alulukin lupe mi simbangan ni pung nami sernya. Lihat saatnya mau panggul nami. Unggo ya lulukin ko. Mendahi simbangan ni akabung nami. Asang giat marsada kami karina pamparanna. Ulang lot marsikan ini ugur. Ibas katiken. Ibas ni. Kami marpekor mendahi ke panggul nami. Tabakune. Kurang pangiri, kurang pakorjo kami, kurang pangalangka. Mendahi mamungka hulan kami bisa katiken. Asal lulukin be. Mendingan sakuta karina lolot i begasan. Lulukin be pagendang kami. Mau lihat mak panggul nami. Ibas atikope. Hatan nama Tuhan nama dokon. Sajur mula-mula, sajur malotokpa. Mama jo godang mula-mula. Baru mama doho godang sope. Alias saat mau mendahi ke panggul nami. Gue benike gendang sembahi. Ibas katian pe. Naing mangarebar mau kami. Asaban lupe gendang mangarebari. Godang lihat.
saate mo mundahi ke panggul nami. Gue ben ke gendang mangarya bari. Ang giat mo marketing sulit namin dahi Tuhan. Mga river mo si Binde iki si mahuli namin dahi kita marga bintang karina. Terlebih mo ibas kita bika sukutin marga bintang. Alani bisa ketikan be tabakune. Bila kami sen namar kamarangi. Termungo kami. Tabakune salah mangalangkah kami. Sangalah percakapan salah pamidah. Kami namar kamarangi. Nang marsi suyu ku lebih kanok kamarangi. Ban lebih gendang suyuki. Jadi pe masuk ku jalo panoh noh neti. Asa ta jalo gendang marmamah lebih ta jalo ti. Asa marmamah kita mi kelang ke burunta. Nggak bagi. Jadi bagi mau lebih, isen mau lebih. Ku agak pengantin. Jadi bagi momen dahi kita terlebih sukut kita semarka kawangi. Kita sisa cakap sukutin sebesar persulangin. Asa kupido, asa marmama kita meduka ke buruta. Keten, asalot takuno gu dike dor kalakan menjai. Asalot nalakumbah ni kita ko manokor piringna, manokor pelagina. Jadi saat kujalo gendang marmamahi. Jadi bagi mau panggul nabi. Neng marmamah. Burung kira nami mau kami, pan mau gendang marmamahi. Berjolo mo ke.
Jadi bagimu terlebih mendahiki kasuku tembes ketiken ke karena pemparan di pangulinta Ramces isen roh ngo kami kakang gini nih napa sakatkin luah di tangan nami tunggu bagi be nabui terpapada kami sekatikan bermamah duka nami sampang mau tenene lolo mo ibagas pikirin nene tunggu bagi be nabui terpatua kami anggiat mo ulang manarita tindi ulang manarita badan asa jumpa mau kata si batu itu dan dokon asa kerta-kerti berkaki palu-paluna bagi persora kutuk itu cube nabe naboy terpapada kami dari kaya berketikan terlebih mo mi permain kedukane Tuhan tamo napasakin akka pasu-pasuna jadi bagi suarakan kami kakang ini nih tah bakune lot ke mangoloi kakak udah pada solinti tangingo jadi bakune dosarita lu beta buat mau panohnya satu tadi lo buru verenta bakune lebih teman panoh ini jadi bang pagul nami balik mau panoh noh ini bang mahasahatan padu mudo sitiu-tiu nih jadi muterlas kita bisa lebih kita center karina kita dapat orang kita terlebih sugut asa tadi ilo buru beberenta jadi songoni mandi hamu boru bolon nami si buang manalu beruntua si bolon boru suhu boru bere sude asal kami tikit hama kamang boru bere nami saluhna ngaroh kami pamuru muna lau mengadupi jujo munai tupe songono parwa nami na urang malodo pi hami akka parjeleng muna na laud judi mengadupi jujo munai jadi mulu di lelarwa nami ba ajar-ajar yamu hami di hautuan nami melutung malo pe hami pamaluhu ba orai hamu di hamaluan nami asa tetap kami nyato tong di tonga-tonga. Jadi mulutumpe songoni natolak padokonan nami tuamu raja hula-hula nami. Ba tu hatta ma na pasautos saluhut nani sakak ni rohatta. Ba kita bayaka boru ma aido sahat na wat uci dobe. Ba molate. Jadi sian hami boru muna di namanggohi udang jojo muna hula-hula nami di son hami ripta boru muna doa kahela muna utung nasong nope nata paro nami di hula-hula nami marbo habe no mahamulas marhadeng muna dong todi muna song ni pe enong utung na sedia penabuyan non tarben hami sopani hum nami martangi yang mahamu tomate de bata anggiat tupudian narion di pasupusus Tuhan hami akaya nak kemuna asal lubita mahami di jolo ni Tuhan tarlumo ma di jolo muna molati godang ma. Terjalo memang buru musik sopai manang na musik sopai sa terro mahamu. Jadi di par musik nami. Gabi. Ison nama kami di nalaman no hula-hula nami ba la isi ma be kamuna sopa godang sopa molati ma.
tujulon narion no nakapinopar ni gusto dimon. Giat boy tiur-tiur pacarian tujulon narion. Dapat pakabagan na lomak tujulon narion. Jadi so ni matulang tungpe marsobahan mi so ni sa puluh jari-jari pa sa puluh sebat juju. So tung menari talak tulang do natulang ang so ni ka natulang na ta tutulong namin sudi marbabahenon marpangadyo maroha mo natulang. So ni man nabuhi pa sa na roha nami boleh ate matulang. Jadi so ni matulang. Jadi mulai ada mak. Jadi horas di luar terjadi di luar las di rohatta. Di naun tabba bilang-bilang dihita. Di nama kalason nama jalo pardungan saripeo. Nyon paribam munon. Hela dok buru namion. Hami akka hula-hula masaluna macelas roha nabi satiko di barromuna. Sikat ni nabi tawar put nanti penaput nabi natu pamuna tu hami di basaderion. Martangi yang doha itu materi bata. Anggiat tidak debata saluna sakat ni rohamuna. Hatan nama tua nama dokon. Asa tu sangkar motu pori. Asa tu lubang masa tua. Sinur mapinahamuna. Jalaga bima naliuna muna. Las marohnya kapangula. Marutunga kapartiga-tiga. Lau malomak kaparsikola. Asa songon na ini lenak kama. Pari dia nilang leang. Tu dia piham buru nami. Amang buru nami saluna. Tu simahmu dabotan pangulayan. Jadi bahang buru. Alhamdulillah nama jalo. Musik tu satu kion. Hamu nama buat hasahatan nai. Jadi melatih magawi horas. Terus dirowas menasaut. Amang parmusik nami. Tahwat tio. Ibat padohatan. Basi tio. Padomu madoho hasahatan. Bulu sa kami hula-hula marga bitang nung asawa si Kobe di pembuatan itu nulon nami. Jadi pasata pertiga tuamu raza namang muru nami si galigig. Sok-sok ni maita. Bona hajuhuton paranak marga si galigig. Naro siya kutadukul sok-sok ni mana di dapot nami na di hutaon. Sok-sok ni mapaparan do putra jane baton. Asaro metauson boru nami. Boru Adi nak kaboruan, romo kana boru. Nabo hape raja nami ya sopir tahak nami. Hame barkal lengo muna marka sigaligig. Molo petuk songon dia na puratir nami raja nami las maruhan rajai. Pasa aja tulangan. Boy mamulan nabi ate tulang. Jadi amang permusin nami. Ala nang rindik kami di sodya kana martindo dohon bona suhut. Marga sigaligig sok-sokoni mahami peparan dopi raja nebaton. Hami na magidohon. Di bagas satikyon asa marmula gabi maju hamang marmula horas. Boru nami tersangka boru. Boru sangka. Jadi mulai tema di hamu permusik nami anak kamu gedang mula-mula. Hami nomor pagiduan. Alu-alu maju tua mata di bata. Anggia di tiroy ulang di bagas satikyon. Jadi mulai tema permusik nami alu komor tua mata di bata. Alu-alu masih tuan natoro ay buah habis salalak dia kaperdalan nami di bagas satikyon asa merpangaju nasida. Gabi bang, gabi. Jadi mulai tema promosi nami. Ada kamu ya lolo kamu situ natoro di bagas satikope. Asal lihat ya bang gabi lihat perhorasan. Baik godang lihati. Boru nami.
Kamu amar permusik namin, kamu kami gudang lihat. Opete. Ay buhay ta dong ka na marsalpuan. Marsisukom meta te. Dus maruhate. Jadi sok-sok ini mah amang permusik nami. Asa marsisuka jo kami sama kami dia kana marhamarangki. Baik godak sugui. Jadi jangan ini mah dihita na bona suhut dia kena marhamarangki. Nunggu hita marsisabi-sabi sama-sama hita. Jadi buha. Marmeme na mati. Patuduhon hinalas neruhatta. Jadi ama permusin nami. Gabi amang. Kebetulan yang anak kon namion. Toho dodang namati nama aku anak nami sebrengkyon. Adong do akan mengudana. Jadi dapat tuduhan las di rohan nami itu anak nami do tu paromen nami. Manang nasongon dia be. Anak kasihan songon ini nak paromen nami di bagas satikyon. Di meme namen non. Las marohamuna di bagas satikyon. Iya. Kamu udah percaya nang. Bahasa Marhoi hoi beawi nanda. Tudo. yeah.
Jadi songoni mak, dia nonan ada pemuda yang menekat tukon. Usaha kamu macam netas munai. Jangan mau musik mak. Ayo. Di songoni mah permusik nami. Kamu masuk isoro Gabi amang. perkelengan di hula-hula namion. Nah, masuk musik no partusi. Dapat nama. Urutan pemenang baru. Jadi melihat mak dihamu amang baru nami na baru nami. Nabi matar sokon baru nami ban na perhusi. Ya.
asutajo raja ni hula-hulata. Soksongoni manang rombongan. Hami raja nami arade pergelengan muna marga sisigalingking macano di haroromuna. Asarade marajai. Soksongoni manak hula-hula nami. Tulang nami manulang. Bona tulang simamora. Saluhut nama raja ni hula-hula nami. Sahani masuk raja nami. Dung masuk andok hula-hula nami na nyabangan. Di budina raja nami. Songoni mapagiduan nami pergelengan muna marga sisigalingking. Syatabi juate. Neng Roma hami hasutu marga bitang. Nalaw pa sa hato hutut ni hutu-hutu nami. Tu hasuton. Ban musik na bertusi. Jadi yang buru, mancalo di hororom muna. Baole ate raja nami. Jadi sok-sokoni mari kita. Kita marga sikaliging sok-sokoni poparan do putra raja Stepang. Sok-sokoni poparan do putra raja Nebaton. Nadi dapok nami dari son nasya kutadukul sok-sokoni nasya karana pitu. Ada nong rojo jauh ni hura-hulan ta marga bintang. Asadana kita. Sok-sokoni mana hula-hula nami. Tulo. Oh itu, perculu lo, itu lo sado itu bagus. Ada deh kita, barhual kamu sih, anda minum tuak, roson. Baru nami. Jadi apa? Kami nama minta gudang na tulang, dipermasuk nami raja nami. Kami nama baca lo musik nami. Jalo, kami menjalo Saudi Arabia. Kami menjalo Arabia. Gabe. Amang permusik nami. Neng Roma raja namang beruna marga sigalingking. Bae musik na bertusi.
Bama, siahan. panomon-nomon nih. Si majutak hutagal songoni manang do nasution. Do sudi makarubong at do kawulaw na namargwar hulaw na nami. Alaloma so na mahida. Do tulor robot nami. Si Burias si Hota. Kaulate. Romah muraja nami. Herrera ke Herrera. Tagala, Bonadari Bangmanani, Pulang na Robot, Senturi si Hota, hula-hula na Mahabaraki, Saluna, hula-hula na Boso, Pagpasok ka muna dyan, Nawi.
hula nami si Manulang, si Jalo Titi Maraku yang anak Krustur di Pulau Raja nami. Bona tulang si Mamora, bona niari sagada, hula-hula na marhamananggi, Malau, Sinaga, hula-hula na Poso, si Hotang, si Agian, Nababan, Aritonang, sani masuk mamuraja nami. Ihita, terus kita mana muraja hula-hula ta. Jadi song ni marihita marga manulang margana si Jalo Titi Maraku si Bereton. Asari sok kita tarlumowi nahu dapat tami na di luaton marga manulang. Suang song ni nang peparan yo puta si Rajaloan dari manai asari sok kita akkahadoli. itarik kamu para memunah tujulu muna. Laki pengguna dan prateriahmu. Jadi mulu hamis sekolah hulam ba tong do boy tarik muna boy para memuna do he anak muda tujulu muna. Gabe, terus somme ta. Somme nang. Tunggu muna. Tunggu mo. Ay dia. Nang mungkin na mama manugu parumen. Jadi di kita perhobas icetak ma dua tempat bersiap kita. Jadi songoni mandi boru nami boru. Mula nanti kode. Ber kamu tikar asal dulu hula ta. Mardala di kana. Tulang nami si Hasim Mamora di saum nami hamura nami. Be kamu tikar. Jadi songonon. Ini Mulu na daw dua ipodor sa mo paradatan tusod. do. Ana na Waktu. nagpigami Ada perhobas. simple bek kamu. Ala ko lang Nagboy bulang lang ni doro Habi mo, manubak. agak daw. Hujot tamu doro sidot tong naudok. Jangan tong boleh hojok mardang doan non. Oh halah hata betul.
dua lagu baca pengantin. Sana tuh warga Sigalingking, sana tuh ulah-ulah warga bintang. Rombongan nasa kerana pintu. Dudos Dura Martibion. Pak Thompson Girsak. Beren di sini. Beren di Sigalingking. 100. 100. Tuh, maju. Masuk. Beren di Sigalingking. Masuk.
Tutuan ni huta, asaris. Asa mo siya, asa masuk kita. Kalau udah Siap Pak. Siap babu, pura-pura mune. Awak na hula-hula Marga Bintang. Songoni ak kaporiban. Karen dia kaporiban muna. Siap babu pura muna. kita suku Marga Bintang, buru beri. Asal rono tulang kesehatan no, dos semua orang. Ulang baju hidang dang rono gula temen umpang. Selalu namun tulang namin hula-hula na. Roha po tulang. Tapi berjolo kita sukun. Pak.
Turhatopo mga remendada orang tak robe merdela nate. Lagui. Jadi mulai tema di Tuhan, mulai tema di kita saluh na. Mulai. Jadi soni mau buru. Asa pas hatamu mahobar na tahata itu ada papaki. Jadi songoni mak di amuna raja di hula-hula nami. Di soro maham pasahaton. Sesuai dengan natahatai raja nami. Molo tuk songonok penabui terpasahatami raja nami. Las marohani badamu orang tuismu. Dang natuis pakai hami raja nami baradupok kamu raja di hula-hula nami. Tugido penabui terpatu paham di buka sate kion. Las marohani rajai. Pasahati tamena. Salam. Jadi songoni mamang muru. Gabi, Hampir memahami. Pasaton Oh, sifatuban nami. So kamu utul. Utul mo siya son. Mulubui isomba dohon Iya. amang borui do na borui. Oh, ngayon. Amang boru doton na boru. Siswi ng tahatay ibadah to ni. Uli tau to ba belum manawat tapi sa tau parapat. Uli ada to ba tong do baga ada papak. Matutu. Di bagi sa tikop pe. Nung araw haman dapat toko amang boru na buruko. Di ba sa tikon. Ipatu pahami hopar tu pada dato ni. Tu songon dia perumang na. Las maroh di badan, las maroh ni todi. Asa tarida do bahwa sa na hami akahula-hulam. Marga bitang papa do hami. Dia sugu adong kahulota, kahulun nauli. Asa itu ibu to hamu, hami hula-hulam papa do marga bitang. Di ope ibu kami son. Bolo basa tubana lagi tirmon. Maula te tulak. Do kamu ingin bertanya mau memburu kuna buru. Mangido tomat tadi bata. Asang giat sahat cita-citam sahat sisakan iroham. Isom maho hutul mo sa martangya. Ibu kami dohot. Maka kembal. Kembal. Maka selampis. On inganan ni nasinari mo na buru. Ang giat. Maula te Di tulak. bata. Akka sa luhu na sinur pinahamu gabi na niulam. O mainganan di pasaram mo na buru kuda. Nyomba mo si manuk na martakuwa mo nilai kamu tuhan. Asang giat tarbarita sa luhu na. Songon takuan ni manukum ma sa luhu na portiwan na boto barita gabi barita horas. Jadi bagi umpama manukun nami asa kerta-kerta mau belaga kede balu-balu na bagi persara kutuk. Cituk bena pe pada kami dapat Tuhan tamo napasakat kapasu-pasuna. Oang. Jadi songon ni mak dihamu amang buru nami. Maula te. Siga linking pasaham pertikit tu hamu. Jadi songon ni dihamu na tutuni hutan nami. Nauli. Ban. Jadi dua serata. Bana Thompson hatana. Asar hata mah. Jadi mulai tema di Tuhan, mulai tema di hita. Terlubobi mari yang dihamu raja di hula-hula nami. Raja nami di sorti pasatami pagori subangano di nasosadia raja nami. Di pakai hami tang nama kami holi raja nami manang natuis. Tugi do penaboy terpatu pahami raja nami. Asang kia mabok kamu di tang yang muna hami geleng muna marga sigaliging. Sok songoni maboru muna do hela muna di buka satikyon. Gabi na niula sinur nang pinahan. Asa woyut tama sa no pero nami maradupok kamu sa luhu na raja di hula-hula nami. Asa dohonon nami sa nama dua si titi masih kopa golang-golang pangarahuna. Molo tuk songonop ya raja nami na boy terpatu pahami. Amat tadi bata mana mangguhi pasu-pasuna. Madu. Jalak kita ada tulang tak. Jalang na tulang. Jadi bagi memburu nami asuh pakai bisa nikat. Jadi sesuai do neta hatai, jangan menjauh-jauh. Unang anop pe kusa rupe tarhonon nate. Molate di persatuan besar tikyon di hamu sa luhuna. Amang buru nami dan buru nami dison. Isororo hami hula-hula marga bitang. Pasahaton di ginagajang di kinamok mo. Doho idalas. Tusongonop perumang na. Nabuhi terpatu paham di besar tikyon. Ang giat las roh di badan muna. Las roh di badan. Asang giat ma. Gajang ma di hamu gari barita gabe. Jala gajang ma di hamu barita horas. Asa jupang songon hati na matuan na madokon. Asa bagot nomor hal to dulu nomor rubian. Horas mahamu naman jalo. Pergelongan na marga segaligi. Songoni ma hula-hula muna hami. Marga bitang na mangalian. Matutu. Salam ke. Jadi songoni ma di hamu perhubas nami. Dong asarikan nami. Jadi Coba songoni kau ma. persiapkan, Songoni.
Jadi boras. Jadi bagi boras. Dugsikum tahun iba tabiya atur be akan apa so marbalis pa pada tadi semangat. Di berekku, do di borukku. Ison roro kami akatulang mo na tulang mo mabuat dekke sumudurur dekke na gajang do dekke na mapok. Anggit matutu tujulonok kamu udurur mo tudul tutaruan do gajang murmuna. Asar horon mabereso kanani na matua asa bagot do namar halto dulu namar rubian. Horas mantuk kamu na majaro ipas na tulang mo kana mangalian. Jadi di Bariban, ipadalat tu Bariban, parsotuk na Bariban, tupo golaman suhut ma. Si panganon do sinimon pinatupa ni hasuton. Asirham dihamil oleh Tuhan, pasu-pasu masih panganon oleh Tuhan, asa upang kami. Asalam tabagugunan oleh Tuhan, di namang ulahon akka ulahon nami. Lumbobi tahe mamuji pasangapon guarmu nabadiyay. At tong jalong matang yang nami, holan pangasahan guarnya namu Tuhan Yesus Kristus martangyak kami turukanmu, maulah di madiho. Amin. Jadi sokoni ma, di baru nami. tuto nga bagas. Buat kamu so Asa- penggohinikan. Padahal per Sosarna kanon. Panoropina nge dia. unang ano kumama Pondok Tasyahan. tulang Nasa tasya. Margota. Nasa Margota. Baru ya. sidinen, Om maulun di dekke tu anak nabi. go, Amani halomoan. Pertoba. baru masa akan Pak Balin, iki si Dinan, Nasa Margota. baru mi kakak Maulun Am, Dia kado nga parhobas. Tubuh nabi. Pariban, si Pera, Ngana botan nak kaning anggik. si Pera, Om baru maulun di dekke tu Maindah. tubuh nabi parna di buan nabi cakuta utul. Maindah, Wah. Om maulun di dekke dong sedon Baru tubuh si nabi parna na Siaturi. adong di Tabayamu nasa Margota. Sogok hula-hula tabar kasihan nasa Malang Margota. si Aturi, Yon ulun di dekke parna na adong di utau. Tabayamu de banay. Dia laki. Hurang no be. Akan namar honyo hadi hami. Di pas satu pengurupio di pas satu pertikian diamu. Dong asautan nami dong kokun nami. Amang permusin iman musin no pertusi. Morong pesoro padaku, mga pesoro hijau.
Jadi song-songonima. Dia. Oh, punganina. Ci. Iya. Jadi songonima dihita saluhu na di namar holong ni roha di hami markas galingging. Tarlumowi nasiat hararap itu. Adok do nano. Bolsodok mulak kamu. Pahadop. Waktu merdalat do. Iya. Namu. Jadi songonima kita nomor donga sahuta song nomor nomor mulai ate gudang di pasar nami. Dapulanya dohon mulai ate teh. Siapa coron hatai imasian kuria GKP Pacuran Bintang Hulu. Jadi itu songonope itu haroro nami om maju hami naro. Jadi songoni masa otik hata doron nami itu pengantin. Barjolo hami dokon selamat. Mau tuh tinggal baru-baru. Dan selamat menempuh hidup baru. Jadi disadarion amangin itu Puncanya ada pancur. ngasah bihamuna menjadi suami istri. Mereka ini. Jadi sesaha Puncanya ada pancur. karena berbahagia rumah tangga Siti Ruon jala rumah tangga Naboy Sioloi Poda Mahamusan Takal pugo bisukut. atung masay gudang birasan nakani ngapode jalo hamuna sian na dua-dua do sian bagas coron itu hani. Jadi pertoto kamu na di rohamuna jala pajonok kamu madirimuna tutuhani. Unang lupa hamuna barminggu si saheli sa minggu etiam hangate di dabana pasu-pasu nasihat tuhani setiun mapacarya muna si hatok mahamuna dililiti ador muna. Dengan marpada sinilahi dipasukut. Nasihat kami punganina Enggak sakat dengan marpada sinilahi. jolo hata. Jadi sesuai juga Dengan tubuh namin ay baho. ito do eda ipangi do kamu do hami ikon na pangalean hira Pak Sepri nasihite. melalui Oma di kor lagu nasihat kuhatay. dihite. Jadi asa
baru tuh hula-hula na marhamaragi siap bapak na marhamaragi siregar. Songon na mangalehon. Sinas ni Rohanami hami. Tuh hula-hula na poso. Parjulo. Kasihnya. Sigaligid. Gabi nang. Hula-hula na poso. Sigaligid. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengairi waktu hujan, mengairi waktu panas, kasihnya seperti sungai di hatiku. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Kamu sarika nikuta. Roh mo kami kan sarika nikutanta. Takunu penahan. Bagikan sarika nikuta. Satu hula-hula na poso memahami. berubah. Jala kita Baru hula-hula na poso. Dua kaul. Itu barang buih, na buih. Terpasoh nikuta. Hula-hula na poso dua kaul. Lolo jala sabang matenta. Jadi siang dia mo kanin mijulan saya. Hula-hula na poso na diyak. Gomanjalo, pasu-pasu perjajapan. Imo turangmu, Kan hugo ora dua heli. Masih Yang arong hati berarti Tuhan. dah ngaroha. saya rumah Olo. tangga, bahagia Pasatamu. mo kalain. Ijulonta, terlebih mo. Hula-hula na poso lupa kaul. Tuhani. Jadi, Baru hula-hula na poso na diyak. takuno penahan. Bagi nabuhi na Nadiyak. pasok kami. Lo kata si tua-tua naman dokor. Asa si titi na siya walang-walang ng pangaraw na. Tumpe. Otik so sa dia. Nabuhi tarpasahat. Huta manang kasta na adong tapuk ka di hutat taon. Basang ama Tuhan na manabay pasupasuna. So kanimahata Daro. nami. Ataw katataban. Upasahat. Omma tu Bedahara. bari iban manang disud sekretaris. manang para buru-buru orang minta Sa kiningan. kata mo, di si Jalo mo gedang ta? Jadi amang namalo nami. Gabi, gabi. Asaw pasat kami, si pasat nami mga suton, bahay magodang laho partusi. Datanglah padaku, sekali hatiku hanya kau dapat jiwaku, tetapi hatiku sedang selalu. Dampingi aku selalu, di setiap langkahku hanya kau arah jalanku, tetapi hatiku sedang selalu. Datanglah oh Tuhan. Mahaman dapat terhahapar dulu dalam setikyon. Si Jalo titi marakuk. Marga menulang margana. Bajo musi hopartusi. Jadi mau lihat mak berjodoh jodok kami horas madihamu saluhna raja ni haha perhudul dalam setikyon. Harus betul. Di sorro dohami dahang dahuli madapotok kamu. Ima na marsyala nama calo pasu-pasu pardong sarip yomma na pinupus ni todim songsongon ima anak doburu ni huria. Jelas rohat sa tikyon. Belgado di jalo hami song sinama di burutay. Siya marga si galinggi. Di ba si tikope? Rohan mendapat tok kamu, 60 rohan ami,
raja di pertul nami bisa tikion. Iko pasaton nami do. Ala belegari jalan sana burute. Upasat tami matu habu bisa tikion. Las parah di badan muna lasma roha pertutum. Songoni ma sudah pertul nami bisa tikion. Gabi emang. Jadi song itu dihamu di liga tutur di dulu nami berhite berekot tutu ala di ala borumu di bagian tikion sisa ada boruma hita tutu lasro nami di tikion ala di pasangan pamuhami hima dongat tubum marga merulang di juhupe atara tong di patamahamu hami dok sinamuk pe tuorni borute tong di patamahamu hami malati matutu dihamu malati nang dituatai anggit matutu tujuluanon gajang umurta pehututon ni boruto dok bereton ima sironoku tuhamu iliga duguru nami marga bintang Gabe dahan dulu. di bereku si prengki arong dohatani nama dua nama dok hot pin na jabui pinahot ni gulang-gulang manang baru ni sebe tutu dia lapo bere okotong do baru ni tulang jara ikotong do baru manulang song nino nang diho baru bolo di jabu nami ho baru manulang do nang baru bitang baru manulang do baru dah boleh jamu nami dah Saru baru bitak si menulang kita. Oh, Abang loh. muda pak. oh lo Oh, loh. saru padai Cirajulot do hita. sira jaloan pamantem jadi song didodo honok tu bereku angkit tempat tu tujulanon berhiti ulaunon pajang mengurni bereku tujulanon manang tu dia penon bereku mangalaka tong ma bereku di iring-iring Tuhan tujulanon bere tu wala nama ho tu sikoru dong atta saruma tua tu anak mau tua boru dong atta saruma tua ma dabere mau lah Maju tu. si morang-morang ma Jadi song alat ni nama Jawa mong dang duli. oh lupa tuh kah Kata boda do honom mutu ne binus tot dimon. Inama warang mana bede piamu. Sada hata mahmu. oh ano ma di nama penai Jadi hurasa masih salaman nama hita teh. Oke. Sarohaman na Oke. Amang parmusin nami. Asa salah pami jo. Ha par tutong nami sa tikyon pa jo musin na partusi. Iya. Sekali amang raja sekali mainan minyak sorika sekali di haguna oh tangan sauda nanang tu betaruju ni anak kanino berkaulu behang no perborong ada bentuk kamu na tulang di bangoryang nah pasahata titik para kubo narang kujolo mula nariat naloro ulung mahabernapu ulung nisir berlasuna di jalonan titik paraku hidup mahata pasu-pasu dan jadi harujuna bahet pancamuran di sangat doi baru ditulang kondisi saha di solu sai sahat pak bubar horas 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 Jadi kumpul kita berjolo tongdo dokoron na maulat itu Tuhan. Di basa tikyon, dulota, inang sadaro hatta. Iso namang buru roto na burko. Roro hami, hula-hulam pasahaton, ulus pasamot tikot tuwo. Sido nami tuho amang buruk do na buruk. Dokoron nami paru memmi. Ajo jume na burukku. Ajari dinggan. Jujui sudah dinggani. Tu songon dia pe. Pangalahon ni buru nami.
Pokok namang itu kami. Itoku naboru amang boru. Aju maringgan. Tangyak ketumat tebat amat tadi bata. Anggiat. Ini debata sarukna. Tu anak tai akan sampas samutan dadinggan. Di basa cukup ya. Totong doho martangyak kau tempat tadi bata. Asa sihat-sihat mamang burukku. Sihat dok na burukku. Asa dong mga jual seluhutna akan na pinoparmo. Di soni pasatami. Ulos pas samoton namar lapatan do di pada datut teh. Asa giya manamaw ti inauli manamaw ti dadinggan padihamon. Amang buru nami dok na buru nami. Asa jupang mason hatama tu dohon nami. Asa balitang mapagabi natin na tabuan. Arita magabi, alam nung hita marsi Paulo luar. Atur haduk kami tugu-tugu ni lobu. Talipasa tugu-tugu ni horpo. Pepek mang muruk na burku. Patugu-tugu popu. Saham maho tu nomor ni nemar nono. Asa sah disuruh satu batian satu tiga ras. Isoni pasatami. Ulus pasamut. Tua mangmurukku do nomorku. Tuhata masaruton na pasato na kapasu-pasuna. Amang parmusik nami. Asli pasatami jo ulus pasamut namang buru nami do na buru. Ban musik na ho partusi. Nakadong berbibir harus di ba. Dok, buru nami. Kurang sigak buru ibu habe no. Marpangan jumlah kita. Kita tim na buru mo. Dok. Gabi horas, malate. Ban na tulang. Nama So di male. Ayo nga jalo pasok-pasok kamu siyan. Terus di udah itu hari le. Itu polsonau. Terima ikut di hita. Saya isporo kamu nari ya kaya memang ikut. Saya tolong kamu. Nang sonak ada segera jana karing do. Itu sepatu seramu na di bagas matang kamu na. Ikodos do kamu na. Mau arong aha. Saya ada jugul, saya ada lebek, kalau nak pasi. Mau panggil waktu ikodos do kamu na. Dan maroni kamu nunggu dan tidak letu ada betul. Kamu dia langsung lebih hadak tule. Langsung lebih ulus le. Batak nama itu kamu. Lasma kamu na, lasma untuk ketemu na. Sudah ma pada waktu hari kita lalu betul dong. Ini bisa itu anak dulu. Kamu udah itu oleh. Ako 5-5 guni buruan. Ido tutu tuhelak pisodo burukku. Jumulo matutu tarok mulyate tutu hutatay. Ala dilihat do dihitahay paso dibaga sa sadaryon. Iman na mga dupi ulot ta. Doonok ko helato hamong na burukku. Nunga di ala pamuha tapasu-pasu siya bagas joron itu hatay. Ima piyo pamu dibaga sa hamuna asarong buhal ni patodyo muna. Dihamu buhal ni parumatanggam muna. Jitu ho burukku doonok bro. Inang
tinggal may dotar masuk ko na jodo day nang. So nari nga ro behilak ko sige lingging mga lapo. Nung nga gabi din gabi nakko marhasohotan. Pwedeng gama rumatanggami nang burjuhoy nang marsimetuwe. Burjuhoy nang marhahaduli at kanang marida. Asa si pujiyok kami day nang. Una sihat ako nang. Burjuma humang dudong mo nang. Manangahapi marsuulah ho muna. Sige, bimakanan nila muna. Sino ka pinaham muna. Karumobi may nang asirohan Tuhan sa diliyam may nang diho anak diho buru hatok tujuluan niya ron. Asarong doon muna sa rumaduwe. Betong song ni pehatanami tuha muna helak diho buru ko. Nang song ni hapi na hela doktor buru. Pasatami tuha muna duwe. Ulos hela. Setoro rabu. Ang giya matutu sehat tamu nang mamakyon. Ang giya matutu mangiringan mo mangiring buru diha muna. Dungam muna sa rumah dua. Asirohan Tuhan. Jadi tinggal rumah tangga muna damang. Salah suruhan ame begi damang. Reko nah muna dua dok. Ngolong adinggar rumah tangga muna. Ido si pujion. Il sedokon rumah tangga do parjolo si bingbingon. La unang peamang dinggak kamu tuhami asal madinggar rumah tangga muna. Asa boy dipuji dongak kamu na tarubo bima di jolo itu hatta nang do helakku ima jo siro honokku Tuhan muda dua. Pita mamang pita. Kaya golek kepada kontorana. Basta ka beba. Imalas ni rohani Tommy. Nang tadokon na dia. Pahupuko. Da? Nasodo dia terdokon na nang alan nalas ni rohana doi. Na terharu di mana dan dia terdokon di mana hata. Di bahasa tikyon. Jadi son akai botom edam pasaton ulus hela matuhamu. Ulus nagajang manapi anak manapi buru madihamu. Tu balala tu basikoru. Didok ni berbadua. Dua anak mahu berdua. Buruku, ilaku, dua boru. Doa mu namai saur rumah dua. Batu. Asa sahat solusi ada batian. Di bahasa tikope, di bahasa tu ada mutu hamil kahula marga bintang. Saham itu gabian, saham mahamu tu parhorasan. Amang parmusik nami. Nek pasaton nami ma ulus hela tu hela nami dok buru bamusik naho partusi. Iko sabar dohong laiku na burju mangaju ajuon ibotoko nawanjano parinudo boruha holongati damang dainati Janasa dan horokku Tuhoi botoku Buat batu hari Di tengah di rumah tangga Maholongi laekon Jangan burju mahon Tunang porusi matuari Ya ulus kini borus kini. Sarario mati kina marhamuliako ibotokku Ya, por hatamaho siatonga-tonganami mangihuton laikon sigateng-gatengon manang sonang ibotoku Warsari peomi Ikon benget doho Ingot hata di Tuhan Tung naso jadi sirang So sinirang di hamatea Mo
Doha sangapon di na dua-dua mi Matahari damang naboru di raja ho Peopai ibotoku di bagas bulumi Bangolubai nito di rohami Ajar didamangi naung jumoloi Firmanto diri digonggong Tuhani Persari beoki Horas. Mantar kila. Di hohela. Ison lau pasahaton nami matuho mantar hera. Jadi boleh pasahatan mantar hera wajib do bodan nami hoti. Jadi boleh songon hamya kalem boleh hubereng do hela bahwa pumajo boleh to tutur mutu au meropung do tuau. Ala bisa tikon hurok kumajo helakko. Bahwa puku boru, bahwa puku doli. Boleh hubereng do sian bohim hela jolmane burju do yakid do awi. Alana liling do au di hutamunan. Jadi tangalani persik jolmai gebe soibo rohana. Bisa tiku yakid do ana burju do. Jadi marpangi do ana. Bisa tikion. Duna membuka rumah tangga kamu do burukon. Mari telangin nami sadama rohamuna. Unang merdua dai hamu songo deo tuak. Sadama hamu songo deo naik. Imasi dohon nami tuam. Nyomad daron ipasatamion nomor lapatan don hela. Dang lao sipa nono daun. Tuarna bangi huton. Dung di pasatami mod mantar helaon. Ba oma pakyomu tu para daton. Para daton di markasi galingking tong do boy odo pakyomu. Para daton di hami hula-hula marka bintang. Tong do odo pakyomu. Posroha nang bodo honokku nang baku merjujon diku nang bodo honokwi. Nang rok kala merjuji marmantar dangi do. Jadi belum masalah roha perjujian itu dirim do botosai. Alemar pangi dua kami. Bulu perjujian itu. Bulu dokat do juji bahasa roham tinggal home poh puku. Ala sudi do halap mengalami judi tang na berhasil. Tetap do harugi ya. Jadi bestis kope ipasatami mantar helon. Omma bonomu tuhami hula-hulam. Dia orang ulan nadingan. Dihami ulon noli ulon romaho buat mamantar helon oma pakyomu jadi songo perumang na boy terpatu pahami songo mantar hela bulu kata apa mandokon emo cabingmu kata apa tangi nah jadi songo dia perumang ni mantaron hela las maroh diwadmu las maroh naturi amang permusin nami Gabi tulang, gabi. asal pasata ami jo mantar ni hela namion bajo musin naho partusi. Iyang kumadareraon Tung naso jari woanonku Tu barjujiani Iyang kumadareraon Ikon kuboanonku Tu paradatani Jadi perjalanan mo olis keleng perjolo mo kan ketarap ke langsung awelu kan welu Ison naik ba, Son? kan bunga saya ada Pakai serjolo itu. Hinang. Ison. welu Tu songono pe ulos na terpatu pahami songo perhitian ni holong tuhamu. Bau nang mawer kamu si aktivis na hafal di pasu-pasu nama tuhamu. Ba songoni masih do honok. Iya, perjulu malah temari Tuhan. Malah temanang di kita saluhuna.
Di hoito. Lasro hakku. Ya di buto hodo. Akan suko di hakku. Alai lasro hakku dibegas dari ron. Kusasala 5 tahun marupani. Tarpaima. Di bari telas di rohon. Yang dohonokku. 10 tao korap dohot. Au tikidi ngoluni damang do dainang. 10 tao ko dijolokku. Ditaruh parsirahani. Udah ngaka dakya di lujay hoa. Dakya di arsake hoa. Ringgas doho tu gareja. Idola sirhakku. Dung marhasaho tanah 6 tahun nasalpu. Tinggal ho dijolokku. Tua biar di roha dia. Ala saja bu hodoro edam. Ala idola sirhakku bahasa Tuhan Isa rodi sadarion. Dinawar hatto Tuhan hot soho sian hapa soommu. Boy doho borhat satong isa jolokku. Nya so na hudok dengan itu. Alai dang pala hudoki las dorhak itu. Lasir hakku. Alani martayang do Tuhan. Asa gabi rumah tangga si turun. Rumah tangga munon. Jadi songani ma dihamulai. Raud do berah kita makata ayat Alilas maro hari si. Anggoy botokon umur na gurang. Gudang doha hurangan na. Ngawro nakaringani sa 10 tahun ni julok ku di bataro parserahani. Gudang dotong nang hahurahan na. Ati pinang hurang umur na. Alain yang dohonokku ajuhamu malay. Di botokon. Di hahurangan nai. Ay menek doi ba dari tadi kodai na. Barsia jojuak kamu di rumah tanggamu non asagay rumah tangga si turuon. Terlemo video itu unang ke bidang tugareja. Posro hakku jala ido hahapor siya yala nakatangyangmu tayo ngay suliyak ka keluarga. Nang penong lileng hita tapay maon sila sirohaon di basaha Tuhan dia lusi Tuhan tangyang ta. Atong saha matuho itu Tuhamu tu rumah tanggamu non pasu-pasu isa luhuna. Di pasu-pasu di batama hamu di balian. Di pasu-pasu di batama hamu di tongan ibagas. Di pasu-pasu di batama taruh pangulam muna. Di pasu-pasu di batama kapahapanam muna. Di pasu-pasu di batama hamu lahobongot dohok naruar. Setong di bagas muna. Jadi di son diwak kami do ulos na gajang. Ulos na hapal, ulos itorok rabu. Asa gajang berita horas. Gajang berita gabi, bigyon nami hula-hula muna. Siya tonga-tonga ni keluarga mo noon, dokar na mangihut. Si Torok Pinopar mahamulay ito, tujulo noon, si Wala si Roha, marhide keluarga muna na ibaron, labtab ba ma, la si Roha di tonga-tonga ni hida sa alhu na keluarga, marsanga manibata di tonga-tonga ni keluarga muna. Lasana majulong, arang dabi nang madok hatay ta, inama. Jadi, so ni marihamu parusin nami. Dison ning pasahatun ulos mahami. Tu lain nami, iboto nami, hela nami buru nami. Asa bekau majo amang pargoci nami. Musik nau partu. Gabi.
Anggir sa deryon ito. Ngamarlas ni Rohay ito. Di mana majalo at pas-pas ho siya Tuhan ni do like ko. Jadi neneng sinapunang ko. Say anggir keluarga si Tiro maham ito. Atau madililita darmuna ipas-ipas samuna. Sumuna sa diri do. Hodo gabi katidyo madiaw sa lilingon. Hodo naman nariho now. Hodo na mga cara-cara ito. Jadi dukunang ito. Ang giya ma keluarga na berbahagia ho. Do like ko. Kaya like ko. Ito kon parilu daw nito. Like malum-alumalay mga Jew ito kon. Jadi itu adong dudeng sepasa to puto ito. Ang giya mohon gabi sila siniraw hari ho. Siang tonga-tongana Mangiuto laiko Nagabiro kami Aji marang sonang ibotoku Parsari peonmi Hikon benget doho Hingot Tunggaso jadi sirang So sinirang ni Hamatea Polo denggang parangemu Idoha sangapun dihami hula-hula mo Patari dama Naboru Rajao Yomai Ibotoku Ibagas kolumi Wahoru bani tori rohani Ajar nidamangi Nauju moloi Irmatot dimi Digonggong Sari beoni Ikon sabar no Laiku nabdu Mangajuan-juan Ibotoko Nangkaro Hariruron Polusi Mama Tuhani ditoari rumah tanggami Ahorong ilaiko
Hato hawito dililitan dormu maranak ng marbon. Dinubai Tuhani haruna dua satu sahur madua. Oloringkat paragebu hidoha tuaon di hami hula-hula mo Dama naboru di rajao Iyomai ibodoku di bagas rohami Olubai ni tori rohani Ajan tidak lagi Dohotai nangi Matot diri di gonggong Tuhani Asari beoni Sabar doho Raiku nabudu Mana tua-tua Di botoko Namanya do'o Baridu do'o Morusia pudandi Nawang dari lagi Hato abu ito ililitan dormu maranak ng marbo Dinubai Tuhani haruna dua satu sahur madua Dinubai Tuhani haruna dua satu sahur madua Gue puas. Ya sate. Jadi bagi memendai kita. Ala saya totong dari tadi ramoti, dengka duloton di nama muka sampai nang tuna mangusugi. Dangarong nama rugutugu. Sudero parnas neroa. Napar jolo, tuhelaku dohot tu baru ni beriso. Ya, bereng si betul pada kata. Hela, sahuta kita kan? Sahuta. Pertama-tama, tulang ni pun nama satu ya. Diusuk ke makarung adu hatta, baru manulang do nama bukusi. Bah, dibotok kuruhan, na buruk kuruhan. Lu angpe, yala po musi burukko. Alam martaba-taba, partunganota, iparparka. Jadi po surak ko niyo hela, asaw cerita sa doksa otik. Dangarok kumuha sa tapunanon ng kepala sa tapak tan. Alay buru si kolalep. Buru si kolalep. Jala buru uto na kadungan-dungan. Asiro ito hari sesa masih ditakkan di rata sel. Mejo tersinggung tu siada, hela. Na beda diobor. Filosofinya lah papak
Saya bagak melududang. Ale rata-rata ruak ka jalman asing bagulahon ino. Tolu mapilo sa binal papak. Pagi-pagi takwa manuk ina tete. Uli ta persasaran. Takwa manuk pagi-pagi na ibu bahicat mangulak-ulak. Lagi tiar. Ate ko rate yang kia. Maka ro. Belagin. Baru ini raja ro. Sangap baik pengalahon, raja baik pengalahon. Baru baka kulo ka pun. Baka kembal. Nani sarin na waktu dugoy pagi-pagi. Igulo ko ulom. Tusi masih. Asabi ha? Arung mga narik ko tusi. Asarong masih katong namin siya kahula-hula mo diba? Salah namin to. Tingin ay? Bagi mo turang melaguluhin. Ako mo babam sa tiyan. Tapi mula begini ko. Ate hela. Iharapit turang karamarut ate hela. Jadi lah siarwak. Tapalong ako rin siya. Mas sila surak. Naibalok ka ni kanimo to abi. Margarejen. Puhutin na margarejen. Ate na hela ha? Moloro ko ko marjuzi di ko. Ape parjuzi lo. Ada tak mau kita mula kate. Nah hela, jala postur aku hela, dang mei lau beko sebagai si matu amira pitu, totora itu, dah terang dah. Baik kata saya matua, berok, rupa separpar go, tupa separa, berbuah dan parir. Pas menumpak mau tuan di bata, cair tua mau kita karina. Matu. Oh. Kita menau si tulan, dang ditapu-tapu. Asih batu turuan ituan. Saya rumah tangga murah, totong mah terpasu-pasu. Matu. Sana belum mesti ke pan rakuten. Midi ke pelas ke, kare pe ulah ke. Tong mo dapetin perulian. Oh. Saya pe tambahin dengan tambahin ke. Iya bang. Neng pasatu nulo sama kami. Ngadi boto kamu kami hasu todo. Baik mau bang godang ni hasu toni. Marga bitangi. Tuh, pertua. Dua-dua anaknya, dua-dua bapak, dua-dua kita Karina, dua-dua mau Maradona, dua-dua kita Karina, dua-dua mau Maradona. Karena dengan si pantun bunga, panturakan si tutu dina, bersara harimau kita Karina, mengidolkan sodi pertuankan. Bersara harimau kita Karina, mengidolkan sodi pertuankan. Romo kami mendai tenenang, Romo ajar sendiri. Romo kami mendai tenenang, Rimo Rimo nani Rimo kejar, mendai tono silang ukur nenang, kami enteng man ajar. Dua-dua anaknya, dua-dua bapak, dua-dua kita Karina, dua-dua mau Maradona, dua-dua kita Karina, dua-dua mau Maradona. Satu pak sumber para, ruah-ruah dan parira, menumpak tuan jembatan, kini tuai kita Karina. Asa boleh kuni main adolok di Sitapongan, sudah main ada kota nulis, asa umang keluar. Jalan tubuh mahalosi, didolok di situ baru. Amulu manggulosi, debana manggulosi. Dengan si pantun bunga, panturakan si tutu dita, bersada harimau kita Karina,
hati Tuhan ngo ibas katikain imo iari sadarien i kumpunami nang manjalo pasu-pasu parumatanggan ko kumpunami ibagas joron ni Tuhan ni bagi ni kata ni pendeta mo baing mo karina kata ni Tuhan ni lako mengkayuhkan ibas parsaripan rumah tanggamu mala kami mo isen piga-piga opungmu jewa tabatak ko na si botowamu ate galingging jemolo hami di son tara opungmu nama molo hami madokot tuhamu boru namion pahopu namion naburjuro hamu ma galingging nagabedalan mabuab boru namion tu parsarapion na ringgan jadi moro hatas yak kami ala na hami son piga-piga kapungmu madokon bagabe rumah tangga na ringgan mahamu rumah tangga sitiru di joloni natorop tarlumu bima di joloni Tuhan hatok mahamu dililitar muna godang paso-paso di Tuhan marhite akkaulaun na ringgan tarlumu bima mangulaun-ulaun ni Tuhan ni selamat menempuh hidup baru. Tuhan Yesus setia memberkati rumah tanggamu. Hobar tu badok ni Tuhan tak. Dong di paso-paso di batajol mai di popai manasida. Marhite padohan. Marpinopari mahamu. Gohi hamu masadok tanoon. Asa sopar hamu. Lausido nang tangyang nami siak hula-hula muna. Asa tubuh malaklak tubuh sikoro di dolok ni Purbatua. Tubuhan anak mahamu tubuhan boru. Mangasi mamat tadi bata. Dongamu namai saha tunasaur matua. Dada kholat di anak dohok boru paso-pason. Hatani Tuhan tado madong. Paso-paso ku doho laho ruar dohot laho bongot. Atong paso-pason ni di bata mahamu. Di na laho ruar siya tongan ibagas muna. Mangula akau lau muna. Lau suksuk ma paso-paso ni di bata. Buano muna totongan ibagas muna. Asa jupa mananidok niya kau putay. Asa pinatikon hujur di topi ni tapian. Tungtu dia pihamu mangalaka. Say disima dapotan parsaulia. Asa hapataran ni tangyang nami. Huwa kami do ulos na gajang si Toro Prabu. Tangyang nami tudupan ni dibata. Gajang mabarita gabi barita horas. Torok ma pasu-pasu. Jala torok ma poparamuna. Di tongan ibagas paso-paso na naniulan ni tangan dohok pikiramuna. Asa jupa songon nani dok ni natua-tuai. Asa dalan namar batu-batu madalat tu si mataniari. Poparamu atong torok di jabu. Masmu napi atong godang mandilamari. Ala di tano pak di tano dairi. Hu tatapunado. Hapiahan ni ulauta. Sikopon nami mahata nami. Asa tumpak mo si marpara rua-rua modaan parira. Manumpak mo Tuhan di bata. Dak juan cerdik mo kita karina. Songoni masahan niata nami. Mau lihat mah. Perhite paso-paso mahami tu. Papunami manang na helan nami dubra. Bamba musi no partusi. Nasibku bagi
Baku. Berjolo mahita madok moniate tu dia mata par dengan basa. Ala holong nado sudah dihita bo hita marhai pason. Sian ingat taganup rotu pestan yang kikon do anak kon. Jangan citangis. Sudah ina yang gi basa di Tuhan doi. Las rohata moniate mata do Tuhan danggi dah. Danggi. Aduh aku do. Jadi songoni do honok kuranang anggi. Burjuho marna tua burjuho tu anak kon maloho menubuh rohani anak kodanggi mar raji kamu mar minggu mar tangiyak kamu manang tu dia hamu mangulau-ulau muna jumolo hamu mar tangiyak pasatamu dirimu na tutu hodanang danggi jadi Oh lo baru lo. somori do nang tu nama mewakili si matuana jadi mau lihat mediamu, saya dilihat Tuhan masih gabe ni sudah aka habis ni di bahasa sadarion mari pak gada mah hararuan di pacaria muna tujuan narioda edada. Oke. Halo. Jadi asima rohani Tuhan angki saya jalo maho di liliador mudanang dongamu mai sarma tua tujuan narion. Jadi mau lihat mah tapi yang giku. Berarti ho sedarion tuo anakku galingging makin ngajaran sudah idokon lem angikon gudang do kekurangan nak jadi ko mangaju hamu keluarga ni si galingging da hamu aka eda manang eda na do aka nabonu na sudah mamu holani na si dokonokku jadi anggi tunggu HP tipis ni son las maram danggi Ris. Ausian pariban parjolo tadok aulati tutuhan siala denggan di basana marnas ni roha hita di bagasan sadarion siala nangamajalo pamas-masun perbuga soko anggiku hajelina bintang doho prengki sigalingging sayanggi matutu gabe keluarga sitiru okanggi tujulan nerion dijoloni Tuhan terlumobi dijoloni terlumobi dijolona toro terlumobi dijoloni Tuhan disok kami ro akka paribammu dohok nasi sop yanggi adong do kiriman nak danggi jadi manang nasong dia pianongan nabui tarpen hami las marohani todimu saya hatok maho diliti ador mudanggi sada rohamu nado anggiku si galinggingon tetap pamu marsi yang juan songoni do nama rumah tangga merbeda sada eko mangaju sada danggi asa dengan rumah tangga sahatu sa rumah tua raji kamu mar minggu hita bapatta do opungta para hangir situa jadi ekon di memeho do tu hita na dingga danggiku dang boy hita di begay na tutuat ta mersoal jadi manang na bohapian non natape kami nyodaka boruta beretta akang kita las maroham danggiku besong ni masih dohonon nami molate mak. Jadi asa tarida percender. Dakola 10 tahun behurasa ho rotu tabunanon. Ini jadi di son hami jong son abang udam akapori bamu. Hami otik dodok konon nami hata tuho anggia. Jadi molsokonau abang udam hataku dokonokku anggia matutu pio pemui i rumah tangga muna. Janggia matutu songok katan nama tua. Ni patik na hudur tidur tapian. Tu dia pe anak do parmek ko mangalaka tu sima dapat parsaulian. Matutu. Jadi aboha adong do pe aka dong aku mana bayhata tapaymo. Tabakune buru name patbulan tinggal puncanya adep. Ida sada hati. Sada kata mo. Jala kemo. Sada kata mo dia. Pinta mo kitang nene. Songonido amang parmusik nami. Gabi amang. Ala neng meben ulos do kado hami. Baik majo nagi-nagi. Gabi. Aduh abang bukan maksudku masalah setuju bukan bang kita mau jual mandi kita bisa sama kasih effortnya saja kalau mau foto bisa datang ke rumah tinggal setuju jangan cuma
dalam agung biar tulis kata surat-suratku oh bilik makiku. Ayo tulang. Oh lula melodi au boludi oh simok moki sirirok kaloti biro birong galon oh birong galon birong pehoito alay manis no manis pehoito alay seksi no seksi pehoito seksi konsumsi. Jadi buha kita narporiban ngapuaskan. Ngabira. Tungpe torok sopi Hamison bere. Apalagi masih Jurgen. Masih perhokok. Duk buruni pak. Tungpe torok sopi kami merasa kalah. Ala kebiakan nadarung do halangan na baik. Na dingkat do tong. Bagasan roh Hamison hula-hula muna. Tu amu akabere nami. Tungpe Polan narian ngayusung na tulangmu. Borspir. Pirma tutu poki bahul bahul pasalongan. Sonari. Tipis pe. Songon ulus iusung akana tulangmu. Bahasai lasma akka partode muna. Ini sedokon nami tuwa muna akka parkelongan nami.
Berarti ku akan memo kan kemo si mu pusingkit buang benati. Jadi pasatami tutulang nami bunan area menalu. Ala mapen ulo si torok na po na mami. Baik kamu majo hobar tu si. Gabe pung. Yeah.
nungaro abang namion. Iro? Oke. Alang araw abang namion, iman alaw manopoti kakak namion. Nga dihalak be kakak namion, nga tababe sa dahalak di uton. Di tamyang namin to halak abang ng kakak. Sa ibuy man yan, bebe keluarga na law si Tiruon, maranak ng Marburu. Sinon na dong do serenay di persiap po dong amudita imahataw pa. Jadi kak, di sana dong sadahataw pa sa siyan hami. Dekini sale-sale, dekini si mamora, tabani gabe sehato mahamu mamora. Matutu. Sadabek kamu nak. Amang parmusi nami. Oh, panggilan. Gabi pung, gabi. Gabi, amangin na. Amang. Baik, kamu masuk musik stage. Gabi pariban. Magtariban na Di, puro susunod. sila. Ito, orang salah. Oh, okay. Lo so che berjolo. Boleh di berkudi me. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah seks bukan berarti tak mau. Jual beli kita bisa, coba kasih effort dan saja. Ya udah semangat. Sampai dong, Pak. Sejuta duit baru. Aduh ini mau juga abang yang rayu. Sejuta duit baru. Aduh ini mau juga abang yang rayu. Kau memang suka dan tuan lupa. Jangan sering nanti malu di nona. Dan bilang saja dan pura-pura. Abang sudah terima asal di nona bicara. Sejuta duit baru. Aduh ini mau juga abang yang rayu. Sejuta duit baru. Aduh ini mau juga abang yang rayu. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah seks bukan berarti tak mau. Mangidu anak Sempurna ukurku bantu. Kau bilang beli murahku busukku. Dalam taatku biar-biar berikan kata surat-suratku. Hobi manggilku. Masalah rohanami bere di tikion terlumu bima perjolo di bere nami si Jurgen hukwari mahopa do bereku si Suendi do kaburu kuate soni nang sikardo mula tema di Tuhan luar biasa dulu top bere di pacong jok kamu rope imalai nami nahinan do iboto nami pangiruan nami bereku ala bentuknya ulat tahun stop dulu dia lak jual jadi manuk song dia beya kabereku hamuru nama kelolok kulala bere jadi dipanggil rohanami akka tulang muna out boha ada nak perkiraan sotong dak kabereku
Sadok unang mila hami. Unang mila kanyo nakababatuwa mo na mamangudamu. Hahahamu na sa luna. Didok na maturang na matian namarang na matian nina. Arong bisa nakamangudamu muna. Akababatuwa muna. Opung muna. Soni man nga pala bere nami babat si Irpa si Jurgen ate. Pimpinakanggi mo ni boto mo da bere kuda. Didok na matua silalam mo rukurut silalam ay lastoba. Kuber kami do tidak ku kami do ditikyon. Dana dang marungutungut na matua sudi malas ni roh ba. Jadi mula tema di Tuhan ate kaber kuda. Saya itu julan niron. Saya itu sadana marohamuna. Dus marohamuna kana maranggi unang maribar. Kuboto de. Panggorap tadi dari kaberku. Ale unang maraber kuda. Edo. Jadi soni ma diberi namina dua. Patu joloni hata pema di sepuluh tulang menoda bere kuda. Beselas doroha bere. Di ulam muna pala di jebau satikyon. Terlupa mima di bere kusiga lingging. Di dok nama tuang apa cupang bela lam matani iya tu matani doton. Upai hutihu senakaning. Hope bereku sopot do. Ditinggal honda tuai soni donang berekon. Menek tu pa ditinggal honda foto nami do lenami. Pangiduakku bere. Unggajang do rohaniama ubuk ni ina do unggajang. Alang gua pengalaman nakaperrohan gajang do rohaniama da bere galengging alana au ama. Jadi botok berekon sotung tari luilu da berek kuda pos do rohana son ka bereku di bonak kana tulang mudo son nakaning perbuepir. Didok nama tua, pirma poki bahu lumah calongan, pirma todi muna saluna, jomuk manang pasaloangan. Ditikyo muse, dibona kana tulangmu tulangmu ulos nagajang. Moloon naboy dunilaw no perku. Sadia arganyo sadia boy. Alay haroro nami ma, dohot tamyang nami berku. Ang diam matujulan na riyon, song gajang nilusong, barita gabi. Berita horas di pangidorohan nami di tamyang nami tahun ni sonon hatok mamu dilili ador muna hata ni nama tua nama dokon tubo lalak tubo sikoru tubo anak mamu tubo boru bereku dongan muna mai sari matua matu tulang hataki hata taban hat abai mang Jok songoni di bere nami pas do nedokon ni abakon tohori bere iboto hamido sesarani leku ibotokku jolma na burjuro leku jolma na burjuro ibotokku alai maro di partikian dila Tuhan yang kalek lekire ibotokki iro bere jiso soni ma di bere kusilina do di siperengki sigalingging hami tulang ni berekon tuppe soron haroro nami terus sopiga babenon bere songoni majo partikian di bereku nupe songoni bere dua kami do ulos unang dileni uloson bere bereng olo tulang olo hola dalat don uloson anggo mangulos di muna buat taido jadi perhatian bosak kami dihamu bere nami doron nami ma hata situ tetui doron nami ma hata situ tetui hau galu gala mina pajak tasisak kius tu dia menganak kabere setong madiramoti Tuhan Yesus matu tulang tak kinawalang galinggang jala galigi setuma anakmu pertahi ulu balang permas jala pareme matu tulang tu hali babere bitang na sumiris obun na sumorop boru beri turis arah petung terop matu tu songoni ma Sekolah, tama tahu sekolah sambil kerejo, ibu tu kodo mga lopaloped aku. Jadi ibu tu kodo lang, yang terduk ko naman nga ito, burjusi tutuloy ibu tu kon. Jadi semua ni matulay, so itong ibelay ibu tu kot terilu. Alam na ibu tu kon, ibu tu na burjudo, tinggal acua salay mon, buha asa boy tu na ringgan na. 5 tahun lebih ma lay, ibu tu on. Ibu takon mga lupalapidan nami mingga piaw sa jabui ala narodo ang giku asa gabi tong musi ibu sumangna jadi leh pengiduk ku tuh leh
gomos sutung ibelai lungun ni rohani botokon ala naburjunu iboto itoon. Jadi songoni marapak kule tinggal tulai nama buah acuan ni menghadapi rumah tangga baruan otomatis banyak do problem menghadapi soal materi ekonomi manang di perada tu pe pasti orang mesti paham ikon malu-malu nilai mengajak itokon jala itu alana ngahu foto takas sungguh dia rohani iton jadi songoni hatakku tang terkenal menengah itu selama berbahagia sama diho itu tuk songono pe tang boy ro edamu warbo apa itu ngatakas buah sebelum-sebelumnya mulai ate Alana mga firmus na mami tiberi namin. Baik ma, labunan, sopa ma Jehovah. Gabi.
katulang. Jalo mahasatan nai. Sorry. Gabi pun gabi. Kita tahu nak dia dari tempat nuhatan. Baru masih itu dot tuhasatan. Datang pasal. Songonon pe haroro nami sian opung muna marga sagala torok sopiga pe hami bere ba marbo habe heno mahamu aka siala aka ulan nading gaddo sude. Jadi las marohamuna bere songon dia pe haroro nami ba se anggia ma tujulan narion sai hatop hamu di pasu-pasu tuhata hatop dililiti ador muna hamu da bere songoni pe hatana cepet siak kami ba ditabai dongan nami mak. Malate pasatami tuopong nami Simamora. Malate matutu bere sian na roro nami bere kamudo manang songod dia pe tungna songod dia pe paroro nami bere doto baru las marohamuna do beramuna do nang songoni siak kami mereka Simamora. Malate au matulang musa sarung-arung manabay hatanya parakku narosian panijuan arong ibuan na tulang mo nakaning songon boras pir so katagpa sa maroon nami pirma poki bahul-bahul mapasalongan pirma to di muna luzu-luzuma akadalan ni pangomoan songonima arong tong ibuan ulos si gajang rabu ang giat may hobere gajang berita horas gajang berita gabi hatok mahobere di tiadormu 2 tahun na lauro songon hatani situ-tua marono kutu hobere palitang menda pagabe tumudal sitaruan arim magabe ala takas habu padua marsi paololo bitang narumiris obon na sumor anak pehoriris boru petoro monong mak alalaman benulus manahami itu bere namion asabe danong jo gordang giak school buloni terkirang be nama ya sebul buloni ala sira jaulo dono an Kita bona siap-siap.
bahasa munai raja nami. Moro penot tu songon dia raja nami. Idok na tua-tua dak sudah pulung ya susah kok sopalia. Dak sudah raja nami merohan marsoba nang pedi papenan na susah dia. Raja nami asara di merajai. Ama parmusi nami. Berdiri. Bahasa Indonesia kamu ti asusong na keren. Oh lo. Ama parmusi nami. Lawor hatami. Lamar sopa tu jolo di hula-hula nami. Baga cobain ala tanau dairi don. Hamisa samosir. Satoba. Idok na tua-tua. Gabur sa dairi na pura satoba. Bajolo arang-arang desa ham manar terhula-hula nami. Kamang baru, tina mangula betong kamang baru nami, sinur gawi menani ulam, tuna marpapahanap pe sinur matong kamang baru, akka papahanamu. Di nomor 33, mangomo nomor 33, dia kapina parmang baru, nama me hato rumah gorang, di nomor sekolah tu malona, tuna sokarejo atau dako karejo. Asal hono nami mang baru sok kateni dua, asal bagot dulu nomor hartu dulu nomor rubian. Orang semua tok kamu nama jalo, ita berdua dia musik ni nama ada. Bagaimana tu? Terhamu julu. Tak sahat dope dok tulangin nak kita kualusi dope. Udah timar aja nami. Alah hamu udah papuan. Potongan ibaga sada pilu besar di umur ni pasanta kita mempertikan aja nami. Oh, dialah
asin ni rohana do dihita totong dilihat dihita hai pason terlumu lima ditikyon di ulau tak dilihat do tiuni hari dila dengan satu ujungna terlumu lima song-songoni nang di leku matujulan nariol di tebe itu hatta di hamu gajang nur asasya totong boy hamu mangacara cari yan aku munam berekon sokoni manang tu bereku siakangan moloho bere tedado ama doh boruku boru opung boru ni raja doh boru lam di tebe itu hatta matutu bisik ho boru asaboy ho memimpin sude nyo nakahang dimon asa gabe ina ho totong say lam di tabay tuhat mahay pa sa totong dohot akatir ni pacarian di hamu berek jadi song ni manang di berek si Frankie dohot boru ku kamu na dua niyan. Kalau saya do si dohonokku dari hari boto ko berak manang sungod dia kiren ni keluarga hai kon dus doro hamu lau membangun rumah tangga jala luluhanmu madami mulu suadong dami di hamu Berarti ulang gogo rak kison. Di sidok kujumolo tuala amang bao si galingging. Pas do amang songon ni anggikon nakaning. Molo hubereng do akka perke keluarga muna si pata au dang napadokku ale madokuma. Kupikir do amang bao lo asomu anak mon somarama somarina. Alai tadado akka mang bao do akai dakku. Di payuti-uto do anak mon marang naturia pe. Ubereng do tutu. Sahat tu merek pe tu jabuni boruku do berekku tong do dihutok ko amang do tu akai dakku. Alani pos do rohaku di hamu naso luasom do hape berekon dang marama nang marina alarong do hamu bapa udah na mangda. Se marsia minamina mahamu dalam ngahuber kamu unga dua to lubi hamu akan nang marhasohotan. Alani las maroha siang soni do diho inang opung ni sirania do bapak si Meli tung lasia si tutu do rohakku diho baru do to apa didenggan ni paroha muna molo adong do huber ngakan na martino dohon nang penani ulan di tangan nau dang lakam wow adong do songoni alai di pada hori siang ngulum nekung gabi marsi paulolo ada mu HP. Molotung pe apa? Moruku anggimon perjolo manggara rutang na hula-hulay. Basay mangihuk mahoy nang siap budi. Imahataku da pada song-songoni tiho berhasian doto boru. Tutudo nakaning songoni do ni perseuk munon. Gudang doha midang manadaho. Molo atik maju iba dang mukid dang tinada palabir di bakalon. Ali akka bapa akka tulang menasa daun. Ali songoni ma. Ala nang pisongoni ria rohani nasi daro sian pusudolok sian topi tao hola mangyaki ho apa ala di baga ni pestamon. Sayang gia ma lam tu baga na matutu hamu akan berkeluarga pinopar ni opo berna. Tujabu manogwa kahata pasu-pasu
nanilian ni akka raja, nanilian akka hula-hula, dong atu marga bintang. Tugon nami may marhitehon uloson. Maula atin na tulak. Ido dalan ni uloson. Molo nile ni sodo berengomu sedia may. Ale-ala ni haradion ni rohanami, mangaleho pasu-pasu toho, jala lianon ni Tuhan may pasu-pasu honon ni Tuhan may marhitehon hami akka tulangmu. Songon hata ni pasu-pasu adorokonokku tuhamu si monang-monang. Parboy pirmen nei yatas ni pingga pasu. Pir matod dimu nang pinasaha muna akka pasu-pasu nagok. Hula-hula muna. Jana nang di dalaw hamuna. Pasu-pasu pardonga saripeon. Sebagas ni tuhata marhite na posona. Pir matod dimuna. Tuhata na basay mama masu-masu. Matutu. Si monang-monang ma. Maula te. Pita ma natulak. Ba namusik na. Ima amang permusik namin. Ungay boto hamu besong dia akka ulos manogu. Asa dito gua kana uliak kana dengan kegamang ma musik ni. Udah kimabegugo, muruk kamu. Asikop. Asrome to pugunya lamano. Saunari pasatami tua wadik nami. Bisa kan? Langsung di rumah aja ya. Ya, ini Mari waktu masuk. pas. Ya. Sini dulu sebentar. Jadi songoni mah kita bona suhuti sampai tak? Gabe mang buru gabe. Sombuga están berjanji ibu kita ngobrol. Sebelum sama dia benar benar ya. Ayo. Iya, jangan berkesan.
Semari Tuhan, no. Tuhan adalah aku besok nanti kami itu plasma kami yang injil untuk tidak semuanya ada perasaan lagi atas kerjaan. Yang berusaha atau lima sekolah. Jadi di bawah ini dinam psikok, nama karat adat nago, kamu nama kasih kadingin, belajar di hula-hula muna, marga hitam, nunga psikok, alayan dia, margi dengan jompong beraja lina tua-tua, nadi hutau dong nadi buat kamu siap kita butuh. Kosdoro hanami nasihat perpangido pahami toko debata nami madebata Jakarta biasa disudukut kami nasumuru terjumulima dipengantin ima anak muna don marumai muna buru bintang ima buru di hutan nami ibah ini siang kami raja nina tua nama dok silam tadi asa boras di topi ini tiga jalur hidup yang terlibat di atas piring di pasar tamu di atas di pinggan ima boras di pinggir topi di batama nama gau hidup berikut sekali ya orang ini keluar lagi udah tuh sih Hatalina tua-tua anak anak Kristen di Bandung bentar asa boras ini dulu kayak rata-rata Tuhan tajus menamai kamu nak. Ala orang malam minggu. Alhamdulillah. Kamu nak sudah roh aku. Sekarang tu masih bawa kamu masih rokok yang udah ni. Jalan-jalan kata lagi. Bila itu lagi dengan kita betul. Dia hanya membuat karena waktunya kita di hari ini kami tua-tua mengumpulkan saudara mereka Sabar deh. Satu, dua, tiga. Mana gaya besnya? Gaya lagi dong. Satu. Oke, dadah.